басымнан үйрі болдым өлең сөзге. Көрінбес көп болған мен дүние көзге. Серік бол азаматтар тұрмаған соң, бек қиын өнер табу енді бізге. Ұлайды тежеп ұстау қара бойды, кім табар ойлаған мен ұзын ойды. Күйеуге ұялмастай киім керек, көрерсің асықпасаң ұлы тойды. Жүрген жан толып жатыр қарап босқа, ал алмай жақсы сөзден үлгі нұсқа. Жарығы бұл дүниенің тайып кетсе, қараңғы бір қонарсың ау шамсыз қосқанға. Ілгері қиын жұмыс толып жатыр, егіндей ажал бізді орып жатыр. Біреуге олай болғанда біреуге бұлай, қу заман ойлы қырлай болып жатыр. Заманның айта алмаймын опасы бар, рахат аз адамзатқа жапасы бар. Денсаулық тіршілікте кетсе қолдан, бір күнде сағатынан ау боларсың зарайып. Құдайым айырмасын берген бақтан, пайда жоқ күн туғанда алтын тақтан. Дүниеде қанша шешен болсаң дағы, өлген соң айырласың тілмен жақтан. Тауып ал қолбарында қару қайла, өкініш үсеткен соң бермес пайда. Жатарсың жер астында жылап зарлап, заманың ойнап күлер саған қайда. Сөйлеуге сонда қадар от үстісің, қайрат жоқ қолдан келер қайнар ішің. Денеңе құрт құмырсқа жабылғанда, келмейді іштеуге де ау барлық күшің. Құдайым сол жерлерде қылсын жар деме, тілеймін пазылың ал деп бұйру бардан. Жігіттер тірлікте ғафыл болмай, қамындыл құтылудың қиын тарыдан. Мешке жоқ қарап тұрсам күн мен айдан, жақсылық бойдан шықпас келер қайдан. Міне сол құтылудың бір қайласы, дүниеде адамдарға тисе пайдан. Не керек дүние қоңыз байлық атыңа, көрмесе ешбір пайда жоқ жатыңа. Шаян болып шағадау мал мүлкіңіз, тимесе нашарларға ау сахауатыңа, ау сахауатыңа.